Hello, and hope you are doing well. Sorry for the long hiatus, but we've been having fun with the family every which way we can. We've also been busy with the visas, the residency paperwork. There's also school events. There's also extracurriculars for the kids, which they have a better social life than we do here. We also got a new puppy who's about 6 or 7 months now, named Leo, in which I will put his links in the description because why not? Of course, a dog has links. But on to the fun. Here's an air show in San Javier, which is about 20 minutes south of where we are. Fun little area, great little town. And these events pretty much are all free for the city, which we love that Spain does that. Now sit back and enjoy the show. Más de 300 kilómetros por hora, vamos al pico del corazón. En cuestión de un instante vas a concluir ese cariño que tenemos desde Italia con la flecha también enganchada y cerrando ya lo que es este corazón de cariño, de respeto y de fecha. Motor a tope, subimos como un cohete, nos quedamos a 0 velocidad, el rotor sigue funcionando, seguimos teniendo ala. Nos quedamos prácticamente en el estacionario, hacemos barrera plana, dirigidos en su propio eje, bajamos suspendidos e enganchados de ese ala rotatoria que nos estamos inventando a base de darle vueltas a un rotor. Es una ala inexistente que nosotros la creamos metiéndole vueltas. Ni siquiera un avión, un Sukhoi 26 haría un minimum en ese espacio, en ese diámetro pequeñísimo de círculo. Desde luego, tenemos el mejor piloto, tenemos la mejor máquina. Vamos arriba, manda al directo. Francis Jiménez ha metido pedal izquierdo. Avión casi en estacionario, bajando las espirales con una especie de barrena plana, pero sujetado, muy sustentado. Cargando de vueltas ese rotor para que siempre tenga sustentación. Rotores que tienen que estar como mínimo 200 o 200 y pico. 70, 80 metros ya tendríamos tener una habilidad aire, sobre todo si tenemos un poquito de viento. Y nos vuelan con temperaturas endiabladamente subidas, térmica, con visibilidad reducida. Es un gran logro. Vamos a hacer un lanzamiento de agua hasta 6.000 litros en este Canadair. Ahí lo tienes, buena foto, abriendo con puertas. Pueden hacer el lanzamiento seco inicial. Tenemos dos versiones operando en España, está el 215 y el 415. Ahí tenemos sobre el radiante del flotador, es una hidrocanoa, es un diseño de barco, pero con alas encastradas, es la hidrocanoa. Tocamos un poquito sobre ese filo que hay en el fondo de la hidrocanoa
cuanto que tocamos agua, metemos motor a tope, abrimos un scope que llaman una especie de periscopio y cargamos agua en 10 segundos. No sé si lo has contado, pero en 10 segundos, 10-12 segundos, tenemos 6.000 litros de agua metidos dentro de este Canadair, del cual te decía que tenemos muy buenas noticias. La flota está ya con muchas horas de vuelo y España, creo que con muy buen acierto, ha adquirido 7 nuevos aviones, modelo nuevo de HC, de Havilland Canada, modelo 515. Así que están ya pedidos. 2 de estos aviones están subvencionados por la Comunidad Económica Europea y están en el proceso de entrega. El primer avión parece que llega a finales de 2027, primeros de 2028, y estos 7 aviones pues aumentarán muchísimo la capacidad de extinción de incendios de esta flota querida, bien mantenida, pero ya con años y con horas de vuelo. Preparado para foto, en cuestión de muy poco, ahí lo tienes. Utilizamos frases hechas para que la coordinación sea total. No sé qué explican cosas, son frases hechas, puerta abierta, rescatador en el aire, rescatador en el agua, náufrago en camilla, utilizamos el rescate, en fin, son frases hechas para que en todo momento, máquinas donde a veces hay un estacionario automático, máquinas de última tecnología, tenemos ese estacionario automático que le quita mucho estrés al piloto, pero otras veces es el piloto con sus finas manos el que controla el decibelios de la frecuencia, intentando también estar lejos de la superficie de agua para controlar la mejora. Así que este es un cable prácticamente a tope y es de destacar sobre todo el que se peña durante los episodios de inundaciones de la Granada del 2019. Tendrá 420 grados en el eje del fuselaje. Es un avión solamente para pilotos experimentados, muy sólido, potencia a tope. Llegamos a un momento en el que ya nos quedamos sin velocidad, nos quedamos enganchados de la hélice y ahora hacemos caída de cola, un campanazo para el cerebro, salimos en negativo, en plano. Bueno, esto no es nada fácil, pero una persona que le saca todo el zumo a otro avión, lo que tiene es el TAP 10, es de los mejores pilotos que yo he visto manejar una CAP 10. Es un avión, digamos, más modesto que este, es pura sangre, y él saca todo el rendimiento de una máquina que tiene menos prestaciones que la que tiene ahora. El 330 SC es lo último en acrobacia aérea con motor.
descendente, más de 300 kilómetros por hora, metiendo toneles rápidos. Ahora palanca el pecho, se queda pegado al asiento. ¿Dónde está el límite del pez? Si tú estás a 1 G y cuando pegas un gran acelerón de un coche estás a 1,2 G, un poquito de tirón. Pilotos de Fórmula 1 ya sabrán si es 9, 10, 11 Gs. Es muy importante que no se mantenga la maniobra, es decir, el cuerpo humano puede aguantar 9 Gs, pero en un instante, cuanto menos segundos, mejor. El problema es mucha G y mucho tiempo, eso no sería aceptable. Los pilotos de caza, reactores, que mantienen esas Gs porque esos aviones tienen un rango de fuego más grande. Aquí es más instantáneo, más Gs, pero menos tiempo. De velocidad, tenemos tracción, pero un poquito menos de tracción que si fuera un Sukhoi. Salimos por donde entramos, de velocidad cero a más de 300 por hora. Es una máquina que gana el pierde de velocidad de una forma muy rápida, muy inteligente. Esta máquina la diseñaron en Alemania, la fábrica Extra, con la colaboración del equipo de acrobática Voltisch de la Wendler del ejercicio del aire. La diseñaron para machacar el avión de los países del este, para machacar el Sukhoi 16, que estaba ganando campeonatos por todo el mundo. Máquina de diseño reciente, 2008, compitiendo con una máquina de los países del este, el Sukhoi 16 de 1984, y siguen peleando. Barreras planas, complicado a nivel físico, los pilotos que actúan sobre su diafragma intentando presionar la respiración para que la sangre esté siempre en la cabeza. A ver, prima, tengo paraguas de sombrilla. Son enormes. ¿Quieres? I think they will save the best for last. Yeah, of course. But you need El to mundo de la go acrobacia earlier. con motor en categoría ilimitada. ¿Esto qué es? ¿Esto de la categoría ilimitada de qué se trata? Pues te lo cuento rápidamente mientras disfrutas de una máquina con una alambre cortita, algo más de 7 metros de envergadura. Estamos en velocidades que superan, si lo quieres, los 400 kilómetros por hora, aunque en crucero estaríamos a 300 kilómetros por hora. El aterrizaje es siempre complicado porque se aproxima a tierra a 100 por hora. Es una máquina rapidita en cuanto al aterrizaje, pero ellos son especialistas en pilotaje al aterrizaje. Meten estos aviones en aeródromos donde hay competiciones y lo hacen cerca muy bien. Distintas líneas de diseño, línea Sukhoi, línea de americana, digamos, con modelos como el MX o el Velox. Está bien, sigue salvando, ¿os está gustando? Creo que sí. Estos son ejemplos de todo lo que se puede hacer con un avión. Un avión no tiene límites, nadie tiene límites, nosotros no tenemos límites. Así que peleemos por siempre superarlos, mejorar nuestros límites y ir más allá. Espero que estéis disfrutando. Me queda un ratito más en la que todavía creo que os puedo sorprender. Así que manos arriba. Tenemos un supletorio para tener un poquito más de autonomía en el caso de los extras, llenamos los depósitos. Estamos en categoría ilimitada. Dos minutitos de exhibición y entraríamos con un helicóptero de última tecnología europea.